O pelang nan dari Minangkabau, o minum sarobat di muaro, nak jan nyo lamo nan talampau, masuak ka kaset nan kalimo. O anak urang dari Salidok, nak taruih ka Mak Ropane, dio di kaset nan kalimo, Roslaini jo Batiar ka manjua ringgik ameh. Iyo baringgik jo rupiah, ado bagalang jo lontinnyo, rantai kan ado maso itu, samek baju kan ameh juo, cucuak sanggua kan ameh juo, ka dijua lai kasadonyo. Peraikan si Roselai nan ka kantua, pai jo Tiar manjua ringgik ameh, ari pagi sapagi itu samo mamakai lai kaduonyo. Sudah inyo lai ka mamakai, ndak tangguang lagak lai molah kini, ndak tabado lai sanang ati. Iyo den bilang lai masuakan itu sarupo balam jo baraba, Mak ei. O samo ka naiak ateh sedan, gaek manyopir maso itu, nyo tuju pasa nan rami, iyo ka toko lai ameh kini. Ka dijua samaso itu, dek lamo lambek lai tangah jalan, tibo sakali di kadai ameh, baitu den bana den molah kini, dijua ringgik jo rupiah. Den bilang cando maso itu, dek banyak barang Roslaini, batigo kongsi mambalinyo. O barang tingga kepeang lah dado, kepeang nyo bao maso itu, disimpan kepeang di bank maso itu, toko nak raso. Oh, ka dibangun. Oh, kadai den raso ka dibuek, urang lah mulai bakarajo. Oh, mulaikan urang molah bakarajo, baitu bana molah kini. Kawan di surau molah disuruahnyo, co itu bana den molah kini. Tukang kayu disuruah bakarajo, tukang batu baitu pulo. Lah sanang ati le nan di dalam, baureh raso lah kiro-kiro, maalun urang bakepeang indak tasangkuik, dek biaya indak tasangkuik, di rang tukang baitu bana den molah kini, indak tasangkuik lah di bahannyo. Nan baitu bana tu kini, ari badarok den Nabi juo, sainggonyo molah samaso itu. Oh, nan dietong dagang di sinan. Abih ari molah baganti ari, abih pakan baganti bulan. Oh, kadai sudah merek tapasang. Oh, toko Bakhtiar Medan Deli, cap limo jari mereknyo toko, baitu bana molah kini. Parabot sudah bamasuakkan, mulai Bakhtiar ka Manggale, Manggale di dalam toko Mak Alun Tiar. Oh, maso itu, ei. Kalau Bakhtiar ka Manggale, awak rancak baso katuju, muluik manih kucindan murah. Urang batambah tahu juo, jo bali batambah banyak. Oh, nan dibilang Buyuang Bakhtiar. Oh, kepeang batambah dapek juo, nan rasaki sadang ka namuah tumpak dek inyo Bakhtiar kini. Oh, ndak tangguang lagak molah dalam kadai. Mak Alun Buyuang si Bakhtiar Manggale samaso itu ari badaro. Oh, abih juo di ei. Oh, nan dek lamo inyo Manggale lai saniat maso itu. Oh, tempo satahun ka Manggale dapek hubuangan kasih Singapura. Oh, dapek hubuangan ka Singapura, kini baitu bana molanyo lai. Oh, nan dibilang Cando Batiar, lah dapek hubuangan mola ka Singapura, lah pakai palayan dalam toko, mak eh. Oh, barampek nan gadih dipakainyo, iyo bagaji tiok bulan. Salamo belok Singapura, lah pakai wakia dalam toko, eh. Sia lah wakia induak samang, M. Yunus anak si Cincin itulah wakia. Oh, maso itu, Oh, abih ari baganti bulan, abih bulan baganti taun. Dek lamo inyo galeh kini malage belok Singapura, kepeang batambah, dapek juo. Oh, nan salamo belok ka sinan, tabangun bus anam buah, tabali sedan mola ciek, baitu bana si Batiar ai. Anam bus mola kini samaso itu, apolah merek bus mola maso itu, oto Baktiar Medan Deli, cap limo jari merek oto mah, eh. Ari badarok mola abih juo, tambangan le Bukik Tinggi Medan. Baitu bana mola kini, indak dirantang le panjang bana, lah sanang ati lah si Batiar, badan batambah lah gapuak juo, awak lah sanang dek maso itu. Bus kan ado anam buah, nan bilang samaso itu, antaro rumah le ka jo toko, talepon sudah le bahubuangkan, baitu bana mola dek mola kini. Sanang atinyo ndak tabado, baureh raso lah kiro-kiro, baitu bana mola kini, ndak dirantang panjang bana, adiak ei. Abih ari mola baganti ari, den bilang samaso itu. Oh, karajo si Batiar, dari rumah lansuang ka toko, kadang-kadang ka kantua agen, kadangnyo tibo di palabuan tapi nan acok. Di palabuan. Onam balam turanggo ateh tanggo, babuni murai ateh pintu. Alam ta'azim curito ko, ka badialia tantang itu. Oh, ditinggakan batiar sadang kayo-kayonyo di kota Medan, tabilang kawan lamo inyo nan mambawok tiar ka Medan dolu. Oh, nan mambawok tiar ka Medan daulunyo si Bakri namonyo, kini kalau si Bakri bajanti jadi sopir, indak manyopir lai molah karajonyo, co itu bana maso itu. Oh, maalun le cando sopir oto, kurang bageliang jalan kini, indak lo naiak pariuak bareh, Mak. Pado nan ari nan saritu, oh, nan dibilang dagang di sinan ari badang. Oh, abiu. Oh, nan maalun Bakri di sinan, inyo kanala barang rumah, lah baranak batigo urang. Den bilang anak nan batigo, si Elka namonyo nan gadang, si Edi namo nombor duo, si Eni anak nan bonsunyo. Oh, iduik manganggur nan di kampuang, kok padi sadang maijau, sadang pai iduik di kampuang, Mak ei. Oh, nan dibilang dagang di sinan, ari badarok molanyo abih juo. Oh, ka maalun samaso itu, bakato keri ka Nur Lela, oh, Lela, dangakan molah, co iko nasib badan awak yo, Lela. Izinkanlah ambo pai marantau, indak lamo ambo di rantau, kalau nyo ambo barasaki, ambo kirim Lela. Oh, capek pulang. Mandanga kato rupo itu, onde Tuan, dangakan molah, ka rantau ka Tuan sabuik, babareh indak batinggakan. Oh, bakepeng indak batinggakan, anak batigo nan ka makan, ma Tuan e, ka sansai le badan ambo, Uda e. Oh, nan dibilang dagang di sinan, ari badaro abih juo, manjawab sinan si Bakri ko, kok indak mangana nasib anak, kok indak mangana nasib kalian, ndak ka rantau ka ambo adang yo lek lai. Oh, mandanga kato rupo itu, oh, di ambo saketek nan takana, kok jadi tuan marantau, kok sakik tuan di rantau, sakik siapo ka maubek, yo bedo kalau ndak nan padi. Oh, dagang tajelo urang bi lari. Kok jo lapiak tuan. Urang kapani. Oh, diraga indak taraga bak maraga batang sampiang, daruang pucuak mudo-mudo. Oh, ditaga indak tataga nan bak managa ilia, tataruang ambo pai juo. Oh, itu katonyo molah si Bakri ko. Oh, ambo ka Medan ka marantau, untuang kok elok palangkahan, barasaki babaliak pulang, sanang-sanang si El jo ibu nak, sanang-sanang Edi jo Yeni nak. Oh, ayah ka Medan cari epeng nak, eh, cari epeng yo nak, eh. Oh, jangan kau bamanjo-manjo, oh, ayah jauah nak di tanah rantaunyo, eh. Oh, ambo ka rantau molah dahulu, onde lela tinggalah dolu, dangakan bana jaleh-jaleh, basalam jo anak katigonyo, jo lela basalam pulo. Oh, sudah itu baru barangkek jalan sakali molah kini, ari nan bilang maso itu. Nan den bilang dagang di sinan, nan indak torantang lai panjang bana. Sudah basalam o si Keri ko lai lansuang ka lokek lai maso itu, lansuang ka lokek lai pasa bawah, lai satu lah tibo lai nyo di sinan, dek Keri lai lai sopir lamo, dapek manompang jo motor Karim, motor si Karim dari Padang manuju ka kota Medan jo itu bana. O Keri manompang. Ojo da Karim Keri ka Medan, ganti-gantinyo manyopir maso itu, o makan di jalan, o ndak Oh, dek lamo lambek di jalan. Oh, sainggonyo samaso itu, oh, di jalan oto ndak dietong masuak daerah kota Medan. Ari badarok molabi juo ka dibilang. Oh, dagang si Keri. Oh, dek lamo oto di jalan, lah tibo di kota Medan, baranti oto di loket, gas kontak, gigi diopo, rem dipijak, oto tagak. Tarimo kasih Da Karim banyak-banyak. Nan kulam gunuang lah dilelang, rajo di ulu manobatkan guno Da Karim, dak ka ilang, sudah dibuek dikabekkan lah Da Karim. Oh, duduak bamanuang di loket oto, tapampang merek mola loket kini, iyo oto Baktiar Medan Deli cap limo jari mereknyo oto. Oh, tapanak sinan mola tu kini, ari badarok molabi juo. Kalau Baktiar nan di awak, indak mungkin kayo co iko, mungkin ko tiar nan lain, baitu bana maso itu. Indak ka mungkin tiar nan di awak, sadang bamanuang lah kini manuang juo. Kalau den bilang mola maso itu, ari badarok den abih juo, tamanuang Keri. Oh, mamikiakan. Oh, indak tabado ibo ati, indak tabado, Mak ei. Oh, mamang ati. Co itu bana mola kini, indak tabado mola kini, bamanuang juo di loket oto, mangapo duduak di tanjuang lalu mamandang ka tapian. Mamandang juo mola kini pagi ari, mangapo inyo Keri bamanuang tatumbuak ka jo pikiran, jo apo ramas ka dibali, yo bali. Sikujua nak baladang kapeh, kambang lah bungo parawitan, kok mujua ayah malapeh baayam pulang. Oh, ka Pawitan.